Петр Чичканов, ӳнерҫӗ, ҫыравҫӑ, куҫаруҫӑ ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Канаш районӗнчи Яманкасси ывӑлӗ кун-ҫулне тӗпрен илсен Киевра ӗҫлесе ирттернӗ. Ҫеҫпӗл Мишшин Украинӑра пурӑннӑ тапхӑрне тӗпченӗ, сӑвӑҫӑн еткерне пуҫтарнӑ. Кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑрӑн Шупашкарти музейӗнче асаилӳ каҫӗ иртрӗ. Петӗр Чичкановӑн тӗлӗнмелле шӑпа. Вӑл Ҫеҫпӗл Мишши ҫӗре кӗнӗ хыҫҫӑн виҫӗ эрнерен ҫут тӗнчене килнӗ. Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ икӗ чӑваш ывӑлне те Украинӑра пытарнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ ҫул Шупашкарти ӳнер училищинчен вӗренсе тухнӑ Петр Николаевич ҫар хаҫачӗсенче 1950-мӗш ҫулчченех ӗҫленӗ. Ун хыҫҫӑн 33 ҫул Украина журналӑн тӗп художникӗ пулнӑ. Ун чухнех Ҫеҫпӗл Мишши еткерне тӗпчеме пуҫтарма тытӑннӑскер поэтӑн портретне те ӳкернӗ. Ҫавӑн пекех вӑл Тарас Шевченко, Петӗр Хусанкай, Нестер Янкас, Марк Атай тата ыттисен сӑн-сӑпатне графика мелӗпе ҫырни паллӑ. Петӗр Чичканов чӑваш тата Украина ҫыравҫисен кӗнекисене те илемлетнӗ. Ҫеҫпӗлӗн сӑнарне пӗрремӗш вӑл уҫса панӑ. Унччен никам та туса курман. Вӗсем тунисем те вӗсен Ҫеҫпӗл пек пулман. Ҫавӑнпа та Петӗр Чичканов илемлӗ ӳкерчӗк тӑваканни вӑл пӗрремӗш пулнӑ. Унта документсем пур, унран ыйтса янисем те пур. Чӑваш кӗнеке издательствинчен телеграмма янисем пур. Эсир ҫавӑн пек ӳкерчӗкне туса паратӑр-и тесе те каланисем пур. Ярса пани те пур, кӗнеке кӑларма тесе. Унта ун ҫинчен каламалли питӗ нумай, чӑнах та. Петӗр Чучканов 1977 85-мӗш ҫулсенче кун ҫути курнӑ 12 томлӑ Украина совет энциклопедийӗ валли чӑваш ҫыравҫисем ҫинчен статьясем ҫырса панӑ. Пухӑннисем вӑл икӗ халӑхӑн литература ҫыхӑнӑвӗсене аталантарас тӗлӗшпе тухӑҫлӑ ӗҫленине те палӑртрӗҫ. Пирӗншӗн инҫетре пурӑннӑ пултаруллӑ чӑвашӑн кӗнекисем те калама ҫук паха. Уйрӑмах Ҫеҫпӗл Мишши пурнӑҫӗ ҫинчен ҫырнӑ Кӑвар чӗре, Ҫӗнӗ кун ачи, Сенкер Десна романӗсем кӑсӑклӑ. Ҫавӑнта веҫех вӑл документсемпе усӑ курнӑ. Ҫеҫпӗл ҫинчен мӗнле документ тупнӑ тата каласа паракан ҫынсем мӗнле каласа панисене танлаштарса ҫавӑнта кӗртсе янӑ вӑл. Тата вот Ҫеҫпӗле роман туса кашни кунне пекех кӑтартса панӑ, ӑҫта вӑл ҫӳренӗ, ӑҫта пулнӑ. Украина ҫӗрӗ ҫинче вӑл Крымран пуҫласа кайран Киевра та мӗнле пурӑннисене веҫех тӗпчесе кашни кунне тӗпченӗ пек кӑтартса панӑ. Чӑваш СССРӗн тава тивӗҫлӗ художникӗ, Украина СССР культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ пӗр хушӑ Шупашкарта пурӑнчӗ. Чернобыльте авари пулсан ӑна Юрий Сементер, Ялав редакторӗ, журналта ӗҫлеме чӗнсе илнӗ. Ольга Туркай журналист ҫав вӑхӑтра ялавра ӗҫленӗскер Петр Николаевича ӑшшӑн ас илчӗ. Илемлӗ, ҫӳллӗ, яштака ҫын ӗнтӗ вӑл. Ҫӳҫӗсем хулӑм, вӑрӑмтарах кӑштах ӗнтӗ ҫавӑн пек кастарнӑ Ҫеҫпӗл прическине ас илтерет. Калаҫать, тӗлӗнсе каймалла интеллигентлӑ ҫын, хӑйне тыткалани, калаҫни, ун чӗлхи Мӗн тери таса, илемлӗ чӑвашла калаҫатчӗ, тӗлӗнсе каймалла, илемлӗ, чӑнах та сӗтеклӗ. Вот ӑна илтес те илтес килет. Халь ун пек, халь мар, вӑл вӑхӑтра та ун пек чӑвашла калаҫакан пулман. Эп пӗлмес, эп илтмен, халь те илтмен, унччен те илтмен. Петӗр Чичканов 85 ҫулта ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ. Вилес умӗн икӗ ҫул малтан сывлӑхӗ начарланса пынине туйса вӑл Чӑваш Ене хӑйӗн архивне килсе илме ыйтса ҫыру ҫырнӑ. Вара Наци музейӗн ун чухнехи пуҫлӑхӗ Эдуард Бахмисов хӑйӗн ӗҫченӗсемпе тата Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ фонд ертӳҫипе Валерий Туркай чӑваш халӑх поэчӗпе Украинӑран вӑл пуҫтарса хунӑ документсене кайса илнӗччӗ. Чичканова пӗтӗм тӗнче пӗлекен Украина ҫыравҫӑсем алӑ пусса парнеленӗ кӗнекесем унта пулчӗҫ, ҫырусем унта пулчӗҫ тата ытти те, тата ытти те. Чичканов килӗнче упраннӑ документсем тӳрремӗнех Ҫеҫпӗл Мишшипе, унӑн сӑнарӗпе, унӑн ырӑ ячӗпе ҫыхӑннӑ. Кунсӑр пуҫне Чичканов килӗнче упраннӑ документсем вӗсем тата тӳрремӗнех чӑвашпа Украина туслӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем пирӗншӗн, паян пурӑнакан чӑвашсемшӗн уйрӑмах питӗ хаклӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Святослав Петров.